Pu Ravguangc sei hei katimi kanei ni gay puni sei hei ram. Makamei na nunc guay, patna kailou Ruangliang khou, di kun padeih khou bammei hei, asei hei kakum kangai, kachap kariak hei, asei hei state level khou, asei hei guang tang, zauzianna lat tei salou. Asei hei ngai keimei nunc, ngai khang twna meic keimei ta, ning guang la twna asei hei nu. Assam, Barak Valley khou nunc guay masei bammei hei kalum kadiak tei thay khang twna. Asei hei nu ni kakhum kangai naina, makamei na nunc guay ni lungcna gayna bam khang, tingsaeng zaeng asei hei kachap kariak naina, apu pou riak tei dinc than sa than suan than ngammei, khatni meipu chap riak kata dang ngammei, suan than ngammei, sa than ngammei, suaihiam zauzian tei nang rui tikeylouna asei hei nu. Duiluangmei chuang sana ta kalung kana, asei hei Pou Ravguangc meic tu meic zang mak khou na ha asei hei na pan de guan ta key la twna. Anu tuang tan duan tan key rui key nimei khou ni, tan thuina tan key khang suai baeklou dam mak khang, tingsaeng zaeng, ravgay rui gayna asei hei meic cha meic kianna ram hei, makamei na nunc guay di kun padeih, lungclimna bammei kailuangc, mansei swna bam khang twna asei hei na khang na pan de guan ta key ta sei tuang. Tan duan tan key rui keymei khou kalu kalan, kataanv kaluai tan key nimei khou suai baeklou dam mak khang twna Pou Ravguangc, nang khang cham ka de guan ta key khang ti, nang rui na, gay tuang sw ti sung. thiang samei thu, chaeng rammei khou tei sw e, raeng khou kei la twna. Mi Ravguangc kai swna rian ganv tasat, tateimei khou tei chaeng keyna ram e, rammei kabah khou thu tingkum khat khou rui tingkum khat guang dat nimei phou. Sipi roumei tuang, ryanru ryanra mak khang tin tuang nang tuang, simei roumei guang dat mak khang twna sei hei chaeng ram tuang e, rammei thu Ravguangc pu zaeng lana sei hei, chaeng rammei thou tei sw e. Mi chaeng rammei thou swmei tei ruina, guang dat nimei ganv ngai bung lungc phou, anunc guay hei suai bak kana, zian karuna, neihla zaeng gayna, asei hei kum ngai, na ram mana, taanv rui, tabui tabui tuang taanv thau rui tam tuang khou suai bak dat mak khang twna. Mi hei, ramphanmei nunc, asei hei mi ramphan hei. Brothers, that is the eight sons of Apai Sara Tingrangpui, of all the village and all the village deities, and also offering mass prayer, huay thuay ding to Apou Ravguangc Samting Phianmei Tingguang. Gaanngai festival falls in the month of Gaanbu, as per the traditional lunar calendar counting method followed by Rongmei Kabui Naga tribe of Northeast India. The festival is observed. For the traditional cultural song, the dance name is Baidima dance. Special cultural dance performance. Their dance name is Baimei Jai dance. बहुत बहुत अच्छे। Sports like wrestling, long jump, and shot put. Such opportunities come at the time of Gaanngai festival. And this sports event is held on the first day of Gaanngai festival. The winner is blessed with thuan by the village elders, Khangtan. Now I would like to request the wrestler to perform their traditional wrestling, which is Anaumei. Press, press, press. ঠিক আছে, ঠিক আছে। Mi anau tui tuang dai nai ne, nai ne tuang khou, chamu nai ni sunu mak ki de. Mi ta nai la tari na, na mi tui khou anau tuang di the. Gaanngai khou na mi tui khou chamu the. Kani, anau ka to. Pasi lo mai da. Ke pare du re nam, ke pare du re ning lo di thai. Re thon ta lo na kani. Nai le kha de. Mẹ nó là lòng tiêu, dòng tiêu là lòng tài, hu pa ding lòng tiêu. Khasi Jaintia sisters and brothers for the special cultural dance. Now I would like to request Meitei Manipuri brother and sister for the special cultural dance performance. Makoksi, sanama. man si, kakang na samei guay na si, nura na samei chuna ri, chuna ri, chuna ri, ya, ya, ho, ya, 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 ho, ya, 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 ya. Sana mapuk si, mapuk si, sana mahan si, mahan si, kakang na samei guay na si, nura na samei chuna ri, chuna ri, chuna ri, ya, ya, ho, ya, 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 ho, ya, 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 ya. Guay na si, nura na samei chuna ri, chuna ri, chuna ri, ya, ya, ho, ya, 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 ho, ya. Iui mei ai na kum laga tau dan mada sana lei. Phabina lian hei hek laga chingui ai da china lei. Sabina sanau lei si lei. Parina imum chi ta lei. Yegu, yegu, hai, hai, yegu, yegu, sani ba lei si. Sai di ba ting pang na ba lei di. Nura di kusum lei. Nura di kakhi lei. Iui mei ai da kum laga tau dan mada sana lei. Phabina lian hei hek laga chingui ai da china lei. Yegu, yegu, hai, hai, yegu, yegu, sani ba lei si. Sai di ba ting pang na ba lei di. Pakang di kutu lei. Sana mapuk si, mapuk si, sana mahan si, mahan si. Our respected Chief Guest, Professor Arup Barman Sir, Guest of Honor, Assam Sahitya Sabha President, Shri Sir Jagesh Barman, and my beloved tribal brothers, sisters, and present here from Silchar town, ladies and gents. So, as our guests are already there, and though I am not prepared to give lecture, but still, as has been requested, I will try to give at my best whatever may know I know. But in my lecture, I may speak some unknowing things, unknown words, or the things which may not be acceptable to the common people, as I have no practice of speaking in the public places. Whatever may be, as most of the people here, they know Bengalis, and many of people, elder people, might not have the much knowledge of the English language. So in between, or probably I'll try to deliver my lectures at my best in Bengali. So আজকের যে প্রোগ্রাম, এই প্রোগ্রামে আমার এই বক্তব্য দেওয়ার লাগে আমার মনে তো খুব খুশি, কিন্তু আমি বক্তব্য লাগে অত প্রেপার ছিল না। কিন্তু এখন আমরা বরাকে যখন দেখি, তো ট্রাইবেলের মধ্যে প্রায় আমারে আগে তারা প্রিপেয়ার করে। India is such a country where many more language, customs, food, habit, and their yet people live together, people love each other. Brotherhood are seen in every corner of our beloved motherland. This lovely atmosphere is seen in Assam State Level Gaan Ngai 2024 Festival, solemnized in Silchar. I wish this festival be a grand success. I wish message this festive to be spreaded in every sphere of our life. Quotation, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तां हमारा. With regard, Ajoy Kumar Roy, our advocate. I want to show up the token of love which is sent by him. ভাইটি বা মোৰ বন্ধু আৰু লগতে বৰ্তমান জাষ্ট কৈ উঠা কমলা দা, মোৰ অতি প্ৰিয় যোগেশ্বৰ, ডক্টৰ যোগেশ্বৰ বৰ্মন, ৰজং বসুমতাৰী, তেখেত সকললৈ মোৰ আন্তৰিক শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। কাৰণ মই যদি ৰজং বসুমতাৰীৰ মানে ফোন নম্বৰটো নাথাকিলেহেঁতেন আৰু যোগেশ্বৰ বৰ্মন তীৰ্থই মোৰ অসম ভূমি। The meaning of this particular assimilation also symbolizes same. It is the platform where a lot of small communities and maybe the big communities, together we are assembling and telling about the Milan Tirtha. And this is the particular platform where we are assimilating together. It is already spoken at the history. আপনারা সবাই জানেন যে এই হিস্ট্রি যদি চোৱা যায়, তাহলে আমরা কিন্তু যে এই Gangmei Naga or the Zeliangrong, that means the Zemis and Liangmais and the Rongmais, the combinations. Wow, wonderful. Awai the, awai the. Ba, tei hu chui na hu lou na. Huay, huay. Ngai mu reng dai sam zipui ngai e nganv ngai. Reng dai mu kaluang sam tuan mak ge. Dui thui sam kum kan e. Tabui dui thui chau layna pheng zau zo. Champan anai pat pheng zau ki khou than yak hi pui kai khou sam lou kan e. Makiu kai bang sam gu ti tham na sai nai gay ran e. Huay, huay. আমাদের মধ্যে উপস্থিত আমন্ত্রিত বিশিষ্ট ব্যক্তিগণ, যারা এই প্রোগ্রামে উপস্থিত হয়ে আমাদেরকে যে উৎসাহিত করেছেন, তাদের সবাইকে আমাদের Poupei Chabriak Research and Development Council North East India তরফ থেকে ওনাদের সবাইকে আমার অন্তরস্থল থেকে ধন্যবাদ জ্ঞাপন করছি। আর বিশেষ করে সাংবাদিক যারা, যারা এই অনুষ্ঠানটিকে গানগাই রংমাই নাগাদের যে বাৎসরিক উৎসবটিকে প্রসারণ এবং সম্প্রচারের জন্য যে যথার্থ চেষ্টা নিয়েছেন, তাদেরকেও আমাদের এই আয়োজক সংগঠন Poupei Chabriak Research and Aniu guay asei neihla towmei hei program akhat sw ti thu zay mitlou khang kaganv kage nai pi zaeng khou rui na zay mitlou khang the. Kumki aniu guay tuang neihla hei asei neihla kahowmei hei kanam kanam khou ganv ngai, ngai guang nimei hei date 10 khou rui na ngai guang nimei khou tei ni meic gayna neihlana kanam kanam khou ngai bam khang tei rui na meic gayna ta karianna asei hei ai na session kam khe, kaganv ni peyna la the. Kumna meic gayna ta han dana meic gayna, meic gayna guang kariuna ngai chamloumei khang tei rui na asei state level ganv ngai Poupei Chabriak Research and Development Council rui na huna, taanv raengc patloumei khou hei kazauhloumei meic gayna ta, alau thiam thau, pui anei, meic gayna ta, gansw gandai, peipau, kara khu, nam masina guang kazauh council biak tu rui na, thungc kumei daw e. Kumna, ai mi khou rui na sei tuang program ni nganvmei the, kumna meic gayna ta ni, abiak thu rui ni, daina thungc kumei daw the, thungc ku the.